Radio Afrique Santé, partenaire des acteurs de la santé. Hello, adorables auditeurs, j'espère que vous allez bien et que vous passez d'excellents moments en compagnie des programmes de Radio Afrique Santé. Je m'appelle Nadirat Biokperegé, journaliste à Radio Afrique Santé. Animatrice des émissions Santé matinale, On se relasse, Santé de la mère, Santé de l'enfant. Je vous souhaite la santé, le bonheur, la joie et que Dieu vous guide vers le droit chemin. Bye bye. Ɖɔ xá mì. Ɖɔ xá mì. Wǎ ɖɔ xá mì. É jɛ hǔn jí nú mì. Nɔví, wǎ ɖɔ xá mì. Ɖɔ xá mì. É jɛ ɖó tete jí ɔ́, gboja nɔ yí nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. Hwi lɔmɔ̌ wǎ doto, bá yí nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. Ɖɔ xá mì. Nǔwiwa mitɔn Ɖɔ xá mì ɔ́ ná nɔ dín ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Radio Afrique Santé kpódó vǐ mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn, Losukonu Senali kpán. Ɖɔ xá mì. Wǎ ɖɔ xá mì. Wǎ ɖɔ xá mì. Ɖɔ xá mì. Xwesu ɔ́ xwe lě nɔ gɔn do ǎ. Tɔ́ví nɔví, fofó dadá, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn nú mì ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá? Mi bo kú dó xwe. Nǔwiwa mitɔn Ɖɔ xá mì ɔ́, nukɔn nukɔntɔn ɖíe ná bló mǐ ɖe ɖo afɔ 24gɔ́ sín xwe yaɖéyaɖé élɔ́ mɛ mǐ ɖe ɔ́. É ɖíe mǐ wá zin agede lobo wá jínjɔ́n ayǐ tɔn e. Mǐ ná gbɔn yɛkan nɛ́ bó ná dó xwegbe sɛ́ dó mi mɛ e nɔ ɖótó nǔwiwa élɔ́ sín agɔ̌n ɖé jí agɔ̌n ɖé jí. Mi mɛ e Ɖɔ xá mì ɔ́, é nɔ nyí nǔɖé lobɔ kɔ tɔn nɔ xú mi, bɔ mi nɔ ɖo tóxɔ́ tóxɔ́, tóbá jí, bó nɔ ɖo kan tɛn wɛ, kpɛ́n mitɔn zán wɛ nu kɛ dó nǔwiwa élɔ́ mɛ wɛ lɛ́ɛ é. Mǐ dó xwegbe nú mi bó ɖɔ xwe ɔ́ ní nyí xwe asi nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Flɛ́flɛ́ ná xo nǔ bɔ flɛ́flɛ́ ná xo nǔ. Akwɛ́, jɛ̌, gan, siká, jǐdɔ́gbɛ ɖiga. É ná ba jǒnɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Azɔn ná nɔ lǎ, kú ná nɔ lǎ, hɛ̌n ná nɔ lǎ, akóbá tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ná ba mǐ ɖo xwe yɔ̌yɔ́ élɔ́ mɛ ǎ. Mǐ dó gbe nú mi bó ɖɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Bónú mǐ ná bɛ́ ga tɔn wɛ nyí ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú mi kpowun bó ná ɖɔ vǐ mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn, Losukonu Senali sín gbe se wɛ mi ɖe ɖo vǎn nu. Ɖo xóɖɔxɔsá nukɔntɔn e nyí Vincent Foury tɔn e ɖo Radio Afrique Santé sín Agbǒmɛ-Kánɖófí sín ayǐkúngban ɔ́ jí. Ɖo mɔxɔsá dɔ̌n ɖo gbǒvíkan tɔn gbla lɛ́ɛ nukɔn, mɛɖaxó mitɔn Tibus Axéhihɛ̌nnu. É wɛ nyí tɔn bɔ nǔwiwa élɔ́ é ná yi jɛ hǔngbe lobo ná jɛ gangbe. Bɔ mǐ ná bɛ́ kpódó hansinɔ mǐtɔn Mǐsígbɛ́ kpán, bɔ é ná kplá mǐ dó. Mǐsígbɛ́ Sɛ́gblísa, nyɔ̌nu hwan. Nyɔ̌nu hǔn hwan mɔ nɔ ɖo ɖɛkpɛ ɖo asúxwé nɛ́. Yɔkpɔ́ví ɛ, un ɖɔ nú we hé ɖɔ jijɔ wɛ nɔ ɖu. Hǔzú jijɔ, nyɔ̌nu hǔn hwan mɔ nɔ ɖu ɖɛkpɛ ɖo asúxwé nɛ́. Un ɖɔ nú we hé ɖɔ jijɔ wɛ nɔ ɖu. Azɔ̌ hɛ́ví un ɖɛ jijɔ. Mǐsígbɛ́ ɖɔ jijɔ, jijɔ a ɖó é ná zɔ́n bɔ ahwan ná lɛ́ kɔ sín oto e nu. Nyɔ̌nu hwan mɔ nɔ ɖu ɖɛkpɛ ɖo asúxwé nɛ́. Un ɖɔ nú we ɖɔ jijɔ wɛ nɔ ɖu. Un ɖɔ nú we ɖɔ jijɔ, jijɔ a ɖó é ná zɔ́n bɔ ahwan ná fɔ́n bó ɖó oto e nu. Nyɔ̌nu hwan mɔ nɔ ɖu ɖɛkpɛ ɖo asúxwé nɛ́. Un ɖɔ nú we ɖɔ jijɔ wɛ nɔ ɖu. Yí wǎn nú we káká. Bɔ mi ɔ́ ka nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun. Amǎ ɖɛkpɛ ɖu gbé mǐ ja ma, jijɔ e mǐ ná ɖu. Yí wǎn nú we dɔdɔ. Bɔ mi ɔ́ ka nyɔ́ ɖɛkpɛ bónú jijɔ e ɖo así towe ɔ́ ma jɛ wasa xɔ́ví tɔn jí ɔ́, wǎn yí ná yi nukɔn étɛ́? Nyɔ̌nu hwan mɔ nɔ ɖu ɖɛkpɛ ɖo asúxwé nɛ́. Un ɖɔ nú we ɖɔ jijɔ wɛ nɔ ɖu. Un ɖɔ nú we ɖɔ jijɔ. jijɔ, jijɔ a ɖó e ná zɔ́n bɔ ahwan ná lɛ́ kɔ sín towe nu. Enú e zɔ́n bɔ a ce ɖɔ mɔ̌ é, tún mɛ tɔn lɔ un xwe kɔn. Xó e ɖo jɛ̌nkún mɛ mɛ bɔ mi sí gbɛ, un xo aja ce ó ɖɔ mɔ̌ ɔ́, má xwe hǎn dó kpó mɛ nɛ́ mi ba yi. Nǔ e zɔ́n bɔ jɛ̌nkún mɛ ɖɔ mɔ̌, axɔ́sú gbɛɖótɔ́ wɛ ko ɖó gbɛ tɔn ló ka ja zɔn lé. Mi súnnu gěgé ɖo gbɛ tɔn mɛ o. Nǔ tɛ́ sá zɔn jijɛ? Gbějí ɖěvo ma gɔn jijɛ, agbe ɛ ma zín bó ɖɔ fí o víví hú. Nyɔ̌nu vɔvɔ wɛ un ɖó bó ka mɔ wiwi tɔn ló bɛ́ jló mì. Na wiwi wɛ un ɖó bó ka mɔ vɔvɔ bɛ́ lɛ́ jló mì ɔ́. Nyɔ̌nu gɛgɛ wɛ un ɖó bó lɛ́ mɔ na kloklo ló bɛ́ jló mì. Bɔ wǎn yí kún sɔ́ nɔ ɖó dǒgbó, nǔ énɛ́ azɔn baɖabaɖa. Appareil ɖokpó ɔ́ jɛ́n, Nokia ɖokpó ɔ́ jɛ́n, kɔ́kú wɛ gbɛɖi ɔ́ ná kpowun. Agbaza wɛ sɛ́ gbɛɖi ɔ́, nǔɖé ɔ́ nu ló bɛ́ nyɔ́ kpɔ́n. Akíje va mɛ ná káká ɔ́, moteur ɖokpó ján ɖo xwé tɔn mɛ. Fí e nu mǐ ná nɔ lɛ́ kpɔ́n dó nɛ́, bɔ mǐ nɔ kpɔ́n dó ɖɛkpɛ hú bó nɔ kpala. Yě wá nyi xwé sín bɔ yě nɔ jɛ azɔn baɖabaɖa lɛ́ɛ jɛ jí, jijɔ nyanya nyanya ɖé tɔn jí, bɔ é ɖɔ gbɛ ma ka nɔ gbɔ. Ajɔ̌ ɖé tíin bó ba lě kpɔ́ a, ayɔ̌n jijɔ lě tɔn ɖo fínɛ́, ayǎ jijɔ lě tɔn kún a o. Wasi wasi alo asi o, ée asi tɔ́ xwé gbe ɔ́ ɖíe, gěgé ɖé ɖo ali ná li nu. Nǔɖé asi tɔ́ xwé gbe ɔ́ lé mi sí gbɛ, gěgé ɖé ɖo ali ná li nu. Nyɔ̌nu hwan jijɔ wɛ è nɔ ɖu ɖo asúxwé énɛ́ ɔ́ jí wɛ. Mi sí gbɛ Sógángán é júnjɔ́n énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ lɔ mǐ ka júnjɔ́n ɖo fí, bó ná tínmɛ nú mi ɖɔ gbɛgleta élɔ́ e mǐ ɖe é, jijɔ wɛ nyɔ̌nu ɖu ɖo asúxwé. Mɔ̌ wɛ tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ yě nɔ ɖɔ ɖɛkpɛ nɔ yi asúxwé ǎ. Étɛ́ ná ɖɔ mǐ ka ɖe bó bɛ́ gayɛnu tɔn gbɔn mɔ̌? Ani ɖɔ gbé wɛ nyaví ɔ́ ka ja bó ka lɛ́ bɛ́ xó ɔ́ gbɔn mɔ̌ a jí ɔ́? Mǐ ná tínmɛ nú mi kpowun ɖɔ nɔví e zé xó tɔn wá bɔ mǐ ná kɛ nu d'é wú égbé ɔ́, nyǐkɔ tɔn è nɔ ylɔ́ ɖɔ Célestin. Fofó Célestin ɖɔ lé mí su bó winnyá bó jɛ nǔ wa jí, bó jɛ kwɛ́ mɔ jí é, mí da asi, bɔ asi émítɔn kpó mí kpó ɖo hwɛndo émítɔn mɛ. Égbé sɔ ɔ́, tagba azǎn tɔn ɔ́, tagba ɔ́ zɔ́n káká bɔ mí gbɔ bó wá yi xáya xɔ nú asi émítɔn kpó émí kpó bɔ mí jó famille ɔ́ dó nú tɔ́ émítɔn kpódó nɔví émítɔn, nɔ émítɔn kpó. Asi émítɔn sín walɔ ɔ́, mí mɔ nukúnnú jɛ jí ganjí cóbó kɔn nɔ gbɔ jó xó dó. Mí nɔ ɖɔ mí kpé kpó ɖé ma ko nɔ kpɔ́ bó su ǎ é. Kplɔ́n vo wɛ é yí, bɔ nyi lɔ yi kplɔ́n vo. Mǐ ko ɖo kpɔ́ káká jɛ́n nyí ɔ́, mǐ ná wá mɔ nukúnnú jɛ mǐɖée wú ɔ́ jɛ́n zɔ́n bɔ un gbɔ yi louer xɔ, un xáya xɔ nú asi ce ɔ́. Ɖó nǔ e zɔ́n un xáya xɔ n'i é ɔ́, nɔ ce kpé kpó nɔví ce lɛ́ɛ kpé kpó jɛ́n nɔ ɖo zǐngídi ɖu wɛ. É nɔ jɛ lě káká bɔ akpodokín ɔ́ jɛ́n kpo bɔ é ma ko nyi xá nɔ émítɔn ǎ, amɔ̌ jɛlɛ nɔ ɖɔ nǔ ɖě kún sɔ́ kpo bónú é gɔn ma xa nú nɔ émítɔn ó. Nɔví émítɔn lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bó mɔ mɔ̌, yě kún nɔ nɔ gbejí nɔ da akɔ ɔ́ nú xó mɔ̌hunkɔtɔn wú ɔ́, é ta wá dɔn kɛn dó mì kpó nɔví émítɔn kpó tɛ́ntin ɔ́, mì gbɔ louer xɔ n'i, bó gosín famille ɔ́ mɛ. Zɔ wɛ mì jɛ din có ɔ́ lé, nǔ e ɖɔ wɛ mì ɖe é kún ka lɛ́ vɔ́ ná nukúnmɛ ó. Asi émítɔn bónú nɔví émítɔn kabǐ mɛ émítɔn lɛ́ɛ ɖě ná kpɔ́n émí vlavo wɛ nyí ɔ́, nukúnmɛ tɔn kún nɔ jɛ ayǐ ó. Mì ɖo nǔ wa wɛ káká yi Mawu wa nǔ bɔ alɔ émítɔn jɛ te kpɔ́n jí é, mì wá yi xɔ ayǐkúngban bó bló xwé ɖ'é jí. É nyí vlavo bónú asi émítɔn sín mɛ lɛ́ɛ, nɔví étɔn lɛ́ɛ wɛ ka wá wɛ nyí ɔ́, acɔ́ nɔ kpé bɔ he nɔ kpé, ɖě kún nɔ hwedó. Amɔ̌ ényí mì lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ jɛ́n ka kɔn afɔ jɛ́n nyí ɔ́, nukúnmɛ kún nɔ jɛ ayǐ ó. È nɔ jɛ ká sɔ́ nyi ká mɛ jí, go sɔ́ nyi go mɛ jí. A ma gbɔ hɛn hwiɖée ǎ ɔ́, gbe nɛ́ gbe ɔ́, a nǎ ɖu zǐngídi ɖo mɛ towe lɛ́ɛ sín nukúnmɛ ɔ́. Walɔ mɔ̌kɔtɔn wɛ ɖo asi émítɔn sí, bɔ mì ɖo didɛ d'é wú wɛ bó ɖo yiyi wɛ. Étɛ́ ka jɔ din a jí ɔ́ lé? Mì gbá xwé mítɔn yɔ̌yɔ́. Mì ɖɔ nú nɔví émítɔn lɛ́ɛ, mɛ e ɖo asúxwé, mɛ e ɖó asi bó ɖo gbějí gbějí lɛ́ɛ é, ɖɔ yě ní wá nɔ kpɔ́ xá mì bónú xwé yɔ̌yɔ́ e mì gbá é ná wá tunwun fí e mì ɖe é. Sín hwenu e mì yi louer xɔ é jɛ́n mì ɖɔ nú nɔ mítɔn ɖɔ lé mì ma sɔ́ xa jí bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mi ná wá kpɔ́n émí ɖo fí e émí ɖe ó. Mi lɛ́ɛ mɛ Célestin ɖo nɔ mitɔn ba wɛ, mi nɔ yi nɔ mitɔn gɔ́n bó nɔ yi kpɔ́n ɛ. Nǔgbó nɔ mitɔn se tónú nú émí kún nɔ wá fí e émí ɖe ó, mi lɛ́ɛ jɛ́n nɔ yi gɔ̌n tɔn, ɖó kinnikínní ɖo xwé gbe wú. Nɔví ce ɖɔ xá mì xɔ́ntɔn. É ɖɔ azǎn wɛ émí ɖó bɔ nɔví mitɔn kpódó mɛɖaxó mitɔn lɛ́ɛ yě wá, bó ná wá kpɔ́n fí e émí gbá xɔ mitɔn ɖó yɔ̌yɔ́ é, émí xɔ carré bó gbá é. È nǎ wá gɔ̌n towe, è nǎ gɔn ma dó alɔ jɛ sin mɛ a jí ɔ́, nɛ̌ ɔ́ ná xo akpó. Mi gbɔ ó ɖɔ nú asi émítɔn ɖɔ ní tɛ́nkpɔ́n lě wɛ bó ɖa nǔɖé, bónú ataví tɔn, tánti, atagán lɛ́ɛ wá ɔ́, yě ná ɖu. Bɔ mi zé akwɛ́ sɔxa nabí e é ɖɔ bɔ nǔ ɔ́ ná jɛ hǔn bó jɛ gan gbe é ɖɔ nú mì, bɔ mi zé kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn n'i bó ɖɔ má yi toxo mɛ bó wá, bó tɛ́nkpɔ́n bó bló ní sɔgbe có nú gan 4 ɔ́ xo mɛ, gan 4 wɛ yě ɖɔ émí ná wá. Nǔgbó gan ɔ́ xo bɔ nɔví mitɔn lɛ́ɛ kun afɔ, mi kplá ɛ wá xwé gbe, bɔ è yi távo tó kpó awǎjijɛ kpó. Nǔɖé kún hwedó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ó lé, nǔ ka hwe, nú kpó e hwe din é ɖé, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Nɔví mǐtɔn Célestin é ɖɔ lé nǔɖuɖu ɔ́ wɛ asi émítɔn, émí ɖɔ n'i lě lobɔ é yi zé wá távo tó, è nǎ dɛn lɛ̌ jɛ sin mɛ bó ná nu jɛ sin é. O jɛ sin gbɛ́kɔ, ani ka ɖo mɔ̌ nyí wɛ a jí ɔ́ lé? Nǔɖuɖu e è ɖa é, é kún nyí ɖɔ è bló ɔlɛ́, yovózɛn jagě ɖɔ erreur. É wá gblɛ bónú jɛ jɛ nukɔn ná kpɛɖé wɛ nyí ó. Lě ɖɔ é ɖe bɔ mi ɖɔ bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɖe, jɛ ɔ́, è tunwun bó xwá d'é mɛ káká bɔ é kún sixú jɛ kɔ lobo dín gbeɖé kpɔ́n ó. É jɛ ɖɛ̌ ta ɔ́, ɖɛ̌ ɖɔ mì ná mɔ. Mɛ ɖě kún kpé wú lobo ɖu nǔ ɔ́ ó, mɛ bǐ jɛ mɛɖée kpɔ́n jí klíklí. Akwɛ́ e un dó zo é, a hɛn gblé mɔ̌ lobo lɛ́ vɔ́ dó winnyá mì ɖo mɛ ce lɛ́ɛ gɔ́n a yɔkpɔ́ ɛ. Nú mì cí te bó ná wa nǔɖé n'i gbenɛgbe ɔ́, mi ná jɛ axɔ́sú sɛn mɛ. Mi gbɔ ó lɛ́ mì hwɛ bó xwɛ. Nǔ e ba mɛ yí, aklúzu ɔ́ mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ ɔ́. Aklúzu gban ɔ́ e gbɛtɔ́ ɖíɖá ɖo gbɛgleta fí é ɔ́, tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn wɛ. Mi gbɔ yí ɖó mɔ̌ lobo lɛ́ xwɛ bó kplá nɔví mitɔn lɛ́ɛ, fofó mitɔn lɛ́ɛ lě lobɔ è gbɔ ó yi ba nǔxɔɖutɛn, agla swé sɔ́ dó jǐ tɛn, nǔbaɖutɛn fí ɖé, bó wá yí jǒnɔ mɛ mitɔn lɛ́ɛ tɔn ná bɔ yě lɛ́ kɔ yi xwé kpódó aluwɛ kpán. Nǔ mitɔn blá wǔ nú mɛɖaxó mitɔn, ɖó nǔ e jɛ é mɔ nukúnnú jɛ wú sín do ɔ́, nǔ e jijɛ wɛ dó nyɔ̌nu énɛ́ gbla mɛ wɛ é ɖe. Hwetɛ́nu wɛ é ka ná fó dó a jí ɔ́, mi lɔ gbɔn mi bɔ byɔ́ linkpɔ́n mɛ. Ɛɛ, nɔví lɛ́ɛ, ó fó ǎ mɛ, ɖaxó e nyɔ̌nu dó sin din bɔ Célestin zé xó tɔn wá é, é kɔn ɖíe mǐ xwe e. Célestin ɖɔ mì ɖo nɔví kpodé mítɔn kpo ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ ɖo xwé. Mawu gbɛdatɔ́ e nyi kɔ lobo kpɔ́n ɛ, bɔ é ɖó kúnnuɖewéma BAC tɔn nɛ́, bó bɛ́ azɔ̌ mɛ dó kplɔ́nyijǐ-alavɔ Kútɔ́nu to ɔ́ mɛ tɔn dě Káláví. Lobɔ fí e é ka nɔ gosín bó nɔ́ wá azɔ̌ ɔ́ mɛ é, é lín kpɛɖé dó azɔ̌mɛxwé ɔ́, kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé ɔ́. Énɛ́ wútu ɔ́, vǐ kpɛví kún byɔ́ émí ó. Mì ɖésú wɛ gba tagɔn bó ɖɔ nǔ lěhunkɔtɔn ɔ́, un ka gbɔ bló nɔví ce din ɔ́ ná nyɔ́ ǎ é. Tɛ́ é ka nyí nǔ e mì ka bló é? Mì lɛ́ɛ mì ko ɖó kɛkɛ́ ɔ́ ɖě lobo ɖó we bó ɖó mɔ̌to. Nǔ bǐ ko ɖo émí lɛ́ɛ sí. Nɔví mítɔn ka ɖo afɔ zɔn wɛ ɔ́, mì gbɔ ɖɔ mì ná zé kɛkɛ́ mítɔn e mì ɖyɔ́ yaɖéyaɖé din é, mì ná zé jó nú nɔví mítɔn bɔ é ná hɛn yi azɔ̌ mɛ, é ná hɛn yi wěxɔmɛ, bó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖo jijɔ wɛ kpɛɖé kpɛɖé, alǒ azɔ̌ mɛ ná bɔkun n'i ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín daxi mɛ jɛ́n zɔ́n bɔ mì ɖɔ mɔ̌. Asi mítɔn se xó énɛ́ é, ɖɔ xée ma ɖo akpá ǎ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kún ná jɔ ɖo fí ó. Étɛ́ ka ɖo nǎwe éyɛ́ gbo wá jí ɔ́, nyɛ wɛ xɔ nǔ ce, nǔ e jló mì wɛ nǎ wa ná ɔ́, xó mɔ̌hunkɔtɔn wɛ mì ɖɔ. Nǔ ɔ́ ɖo sɔ kpo wɛ din bɔ mì ná zé kɛkɛ́ ɔ́ jó nú nɔví mítɔn, bɔ é ná lɛ́ kɔ d'é jí wá yi Agbǒmɛ Kánɖófí. Sɔ wɛ kpo din bɔ mì yi toxo mɛ bó wá xwé gbe. Asi mítɔn ko ɖe myɔ nyi kɛkɛ́ énɛ́ mɛ lobo fúnfún sásin jí, bó dó kɛkɛ́ ɔ́ bǐ zo. Mì wá xwé gbe bó mɔ nǔ e jɛ é ɖée, mì kún sɔ́ tunwun gbɛ mɛ mì ɖe ó. Nyɔ̌nu ná nylá kún káká yi ba énɛ́ mɛ a? Kɛkɛ́ e un xɔ é, nɔví ce tá kún wútu ɔ́, a dó kɛkɛ́ ɔ́ zo. Nǔ e dó sin wɛ nyɔ̌nu ɔ́ ɖe kpɛɖé kpɛɖé káká wá jɛ fínɛ́ é, nǔ ɔ́ nɛ́. Fofó Célestin ɖɔ mì ná flín mi ɔ́ ɖé, mì kpódó asi mítɔn kpó ɔ́, vǐ ɖokpó ɖokpó ta atɔn wɛ ko ji dó kpɔ́. Kanbyɔ́ mítɔn e mì hɛn wá bɔ mi ná kɛnklɛ́n kplɔ́n mì d'é wú wɛ nyí: nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ hɛn dó xɔ mɛ ɖɔ asi a? Walɔ tɛ́ è ka hɛn ka ná zán dó nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ wú? Bónú mitɔn ka wɛ bónú adǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɖo mi gbo wɛ ɔ́, tó ɖo mǐtɔn. Nɛ̌ mi ka ná bló gbɔn ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu? Mɛɖaxó mitɔn Célestin ɖɔ mì ɖo nǔkplɔ́nmɛ mitɔn ba wɛ. Fofó mitɔn ka wɛ alǒ dadá mitɔn ka wɛ, bónú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo mi wú, tɛ́ mi ka ná kplɔ́n ɛ? Nɔví lɛ́ɛ, xó nɛ́, han nɛ́, nǔ baɖabaɖa nɔ jɔ. È ma bo se tété tɔn ǎ ɔ́, zǐnsú hwi jɛ́n ná ɖɔ mítɔn wɛ nyí gǎn. Vlavo nú a yi ɖu ko sɔ́ dó nɔví ɖě ɔ́ tɔn nu wɛ nyí ɔ́, a nǎ sɔ́ towe ɔ́ sɔ́ bɔ ɖ'é mɛ. Ée ɖo mɛɖaxó mǐtɔn Célestin gbo wɛ ɔ́, é nɛ́. Bónú mitɔn ka wɛ ɔ́, afɔ tɛ́ mi ka ná sɔ́ ɖo daxwi mɔ̌hunkɔtɔn mɛ? Bó ná kɛn dó nǔ wa élɔ́ wú ɔ́, mi ylɔ́ mǐ gbɔn alǒkan mǐtɔn +229 57 00 00 62, +229 57 00 00 62. É jijɛ mi gɔn lobo xo go mì ɖo nǔ wa élɔ́ mɛ. Éyá, é sɔgbe. Mɛ nɔví nɛ́ gbéjɛ́ ná gbɛ mɛ bɔ é ná cí mɛ nɔ wí. É ka nɔ da asi bɔ é nɔ wá gbɛ́, nɔví nɛ́ gbéjɛ́. É nɔ da asi bɔ é nɔ wá gbɛ́, nɔví mɛtɔn ko nɔ gbɛ́ mɛ ǎ. Énɛ́ wɛ nyɔ̌nu ka ɖo nɔví lɛ́ɛ bǐ ná kɔn sín Célestin wú wɛ nɛ́. Mitɔn ka wɛ ɔ́, nɛ̌ mi ka ná bló gbɔn? Nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn mi hɛn mi ná lɛ́ vɔ́ yi ɖó nyɔ̌nu sín tɛnmɛ, alǒ walɔ tɛ́ mi ka hɛn mi ka ná zán dó nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn wú? Tónú mǐtɔn nukɔntɔn e zé kan ɔ́ é dó nú mi. Fítɛ́ mi ylɔ́ mǐ sín? Nɛ̌ nyí nyǐkɔ mitɔn ɖɔ? É nyɔ́, ɖo Radio Afrique Santé sín agbasá. Nyɛ dó gbe nú mɔjinɔtɔ́ tawun ɖɔ é ní bó kú dó azɔ̌ tɔn. Ó, bó kú dó xwe. Nyɛ sɔ́ kan ɔ́ sín Zakpóta sín kan mɛ, ɖo Kpɔzun kpákpásá, è nɔ ylɔ́ mì ɖɛ ɖɔ Bokɔ́nɔ Jogbana. Jogbana. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi tawun. Kpódó xó énɛ́ ɖě ɖo kan jí ɔ́ kpó xó ɖě atɛ ɔ́ jí ɔ́ kpó ɔ́, agbɔ̌n jí wɛ ba súnnu ɔ́ ɖésúnɔ. Ahan. Wɛ ba súnnu ɔ́ ɖésúnɔ. Mɛɖaxó Célestin nɛ́. Talɛ tɔn nɛ́ é ko xɔ, bó ko gbá, bó ko ɖ'é mɛ nɛ́. Amɔ̌ nyɛ ná byɔ́ ɖɔ gbɛ ɖo ɖěbǔ ɔ́, é ná lɛ́ xyá xɔ ɖokpó. Alǒ kwɛ́ ɖo así tɔn ɔ́, é ná lɛ́ xɔ kalé ɖěvo ba lɛ́ gbá. Bɔ fí énɛ́ wɛ nɔví tɔn ɖé jló ná ba jǒ nɛ́. È nǎ wá gɔ̌n tɔn ɖo fínɛ́. Alǒ fofó dadá, alǒ fofó tɔn sín asi ɖé ɖěbǔ jló ná ba jǒ nɛ́ ɔ́, fí énɛ́ wɛ è nǎ nɔ wá. Xwé ɖě tɔn e é gbá é ɔ́, é ko húzú famille xwé, bɔ vǐ tɔn kpó asi tɔn kpó bǐ ná nɔ fínɛ́, bɔ xó fó. Ma ní ɖɔ é ɖo asi tɔn, é ɖo famille tɔn lɛ́ɛ dɔn dó asi tɔn jí wɛ ɔ́, nǔ e ma ná jɛ ǎ é ná wá jɛ, bɔ é ná ɖu gbɛtɔ́ xɔ. Nǔ ɖokpó e nyɔ̌nu ɔ́ gbɛ́ ɖɔ émí ma dó nǔɖuɖu mɛ, bónú ɖɔ é kpódó famille tɔn lɛ́ɛ bǐ kpó ɖu bó kú ó, alǒ nyɔ̌nu ɔ́ gbɛ́ wǎn nú famille tɔn lɛ́ɛ tawun. Ée é ka gbɛ́ wǎn nú famille tɔn lɛ́ɛ, bó ka yí wǎn nú éyɛ́ bó ko ɖo vǐ ji nú éyɛ́ wɛ é ɔ́, é ní gbɔ wlí bó nú tɔn, bó hɛn syɛ́nsyɛ́n tɔn, bó tunwun ɖɔ mì hɛn asi émítɔn, bɔ famille mítɔn ɖé jló ná wá mì gɔ́n, famille tɔn mítɔn ɖé jló ná ba jǒnɔ émí ɔ́, énɛ́ ɔ́, mì ná gbá xwé jɛ tɔn ɖó vo, alǒ mì ná xyá xɔ nú yě ɖó vo. Ní mɛ ɖé ja kpínkpɔ́n mì gbé ɔ́, é ná wá fí énɛ́, mì ná dó fí énɛ́ gesí ɖó ya nú wá fínɛ́. É nyɔ́. É wú mɛ ɔ́, nǔ nyɛ nyɛ mlɔ ná kplɔ́n fofó ɔ́ é ɔ́, é jɛ́n ko nɛ́, é ná cɛ n'i. É nyɔ́, mɛɖaxó Daa Jogbana, dɔkunnú ka xwé byɔ́ sɛ́ dó ɖo Zakpóta sín ayǐkúngban jí dɔ̌n. Mɛɖaxó tɔn lě ná bló gbɔn énɛ́ é tínmɛ nɛ́. Kɛkɛ́ ɔ́ lě e nyí gbɛn énɛ́, é ka sɔ́ kɛn dó akpá nɛ́ xwé ǎ. É nyɔ́, tónú mǐtɔn e ɖo kan xóxó wɛ dó nú mi. Fítɛ́ mi ylɔ́ mǐ sín? Nɛ̌ nyí nyǐkɔ mitɔn ɖɔ? Bonsoir Radio Afrique Santé. Daa Kicɛ, kú abɔ. Dó gbe nú journaliste mǐtɔn Scénario Sukonu. Kpódó mɔjinɔtɔ́ tɔn kpó ɖɔ yě kú dó tó. Axɔ ɖo alɔ zé nú we wɛ. Dó gbe nú tóɖó mǐtɔn Radio Afrique Santé tɔn e ɖo fí lɛ́ɛ bǐ sésé. Xó kpáncú kpáncú wɛ. Ɖaxó wɛ. Mǐtɔn Célestin zé wá. Un ka mɔ ɖɔ xó énɛ́ ka vɛ́ wǔ ɖě dín ǎ mɛ. Ɖó mɛxó lɛ́ɛ ko nɔ ɖɔ lé lě e jɔ é jɛ́n è nɔ ɖu. Lě e jɔ é sín lě wɛ è nɔ ɖu. É jɛ́n è nɔ ɖu. Bɔ un ɖótó xó ɔ́, xó ɔ́ ɖó mǐmá mɛ nabí ɖé. Bɔ un ka sɔ́ ɖó wějí kpowun bo kɛn d'é wɛ nyí nǔ e kan famille tɔn tawun, tɔ́ tɔn, nɔ tɔn, nɔví tɔn lɛ́ɛ kpódó nɔví tɔn e ɖo azɔ̌ mɛ é bó ɖo gɔ̌n tɔn bɔ è ɖɔ xó tɔn bɔ è dó kɛkɛ́ zo din é ɔ́, ná xo dó akpá we énɛ́ lɛ́ɛ xwé kpowun. Nyɛ mɔ kpɔ́n ɖɔ è kún klán, asi tɔn kún klán nɔví ɖě sín wǔtu tɔn ó. Ɖó tɛ́ wú? Ényí asi towe ɖó walɔ gblégblé, bónú hwɛ mɛ e nyí asú, bó tunwun ɖɔ nɔ ce ɖíe, tɔ́ ce ɖíe, nɔví ce lɛ́ɛ ɖíe ɔ́, hwɛ tunwun ɖɔ yědɛɛ nyí nɔví mitɔn, bó tunwun ɖɔ yě nyí mɛ nɔ mitɔn, tɔ́ mitɔn ɖíe ɔ́, yě bǐ ná mɔ ɖɔ asi tɔn wɛ ɖo mɔ̌, bɔ é ka ɖ'é jí n'i ǎ. Hǔn nyɛ mɛ ɖo fí étɔn pɛ́ɛ wɛ ɔ́, mɛ ce ɖě sɔ́ ja gɔ̌n tɔn fí é ɖe ǎ. Mi se xó nɔ ɖe dín. Ganjí. Amɔ̌ mɛ ɖokpó kɔn dín ɛ mɔ̌ cí ciɖiɖi ǎ. Ɖó é jɛ hwedɔ́nnu wa gbo é ɔ́, nǎ gbo. Yě lɔ ma kú winnyá có ɖɔ un jɛ asitɔ́xwé asinɔxwé ó. È nǎ jó nyi ɖokpó nɔ géé dó. Bɔ un ka ɖɔ un xɔ́ntɔn ɖěbǔ ǎ, bó ná yi un gbó wlɛ ná yi. Tɔ́ tɔn kú, nɔ tɔn kú, lě ná bló xá ɛ gbɔn é nɛ́. Nú asi ce jɛ́n ná nɔ ɔ́ nɛ́. Ɖó lě e mɛ ɖé jɔ é ɔ́, sín ɖě wɛ mɛ ɔ́ nɔ ɖu. Nǔ e ka gbɛ́ bɔ nyɛ bǐ xwí ɖo nǔ ɔ́ mɛ wɛ nyí kɛkɛ́ e dó zo é. Ganjí. Bɔ ényí nyɛ mɛ ɖo fí tɔn pɛ́ kɛkɛ́ nɛ́ e dó zo é ɔ́, nú a tlɛ asi ná nyí nú mì wɛ ɔ́, a nǎ tó yi tɔ́. A yi gǔdo ɖokpó hwɛ̌. Ɖó un ɖo tó ɖiɖɔ din ɔ́, un se bónú nɔví mǐtɔn Célestin ɖɔ é un ko jɛ hwɛ nú nɔ tɔn tɔ́ tɔn bɔ è ɖɔ gbɔn lě, ɖɔ gbɔn lě ɔ́, un se ɖ'é mɛ ǎ, é tó ɖɔ bónú ma ɖo tó ganjí ǎ. Yɛ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná xa. Ɖó gbɛtɔ́ sixú nyí akún ká sɔ́ yi xa énɛ́ jí ǎ. Bɔ nǔ e ka ɖo nǔ ɔ́ mɛ bó nylá é wɛ nyí, yě ɖo vǐ ji wɛ. Ganjí. Mɛ ɖé kɔn nɔ fí mɔ sɛn ǎ. Ataví e ɖo azɔ̌ mɛ é din bó ɖó bac bɔ è dó kɛkɛ́ zo ɖó ta tɔn mɛ din é ɔ́. É ná wɔn a? É ná wɔn cí. Éyɛ́ wɛ è dó kɛkɛ́ ɖokpó ɔ́ zo, é ná wɔn ǎ mɛ. Afɔkplá ta xwe ɔ́ ǎ. Hǔn nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ná nɔ yi akpɔn jí. Bɔ nyɛ byɔ́ nɔví ce Célestin ɖɔ é ní ylɔ́ asi tɔn jínjɔ́n ayǐ, bó nǔ e ɖɔ wɛ ɖe é ɔ́, é ní ɖɔ n'i tawun. Éeǒ, mɛ towe lɛ́ɛ ɖě ma sɔ́ wá gɔ̌n ce fí ó. Un sɔ́ ba mɛ towe ɖěbǔ ǎ. Un nɔ ɖɔ ɖɔ mɛ towe lɔ ɖě ɖě ma ka sɔ́ wá fí ó. Tɔ́ towe, nɔ towe, nɔví towe ɖě ma sɔ́ ta wá fí ó. Mɛ we lɛ́ɛ mì ǎ ná yi. Bó ka ná ɖɔ nɔví ce Célestin ɖɔ é ní yá wǔ lɛ́ jɛ amǔxó ɖ'ayǐ jí. Gbadahwɛ zɛ jí. Má wá é cí adɔ wɛ ǎ. É ní jɛ amǔxó ɖ'ayǐ jí, bó lɛ́ ba alǒví tɔkpá ɖokpó. Mɛ mɔ ajidɔ ná nú. É ná bɛ́ AVC. Xó tají nyɔ̌ ná kplɔ́n nɔví ce ɔ́. Ɖó mɛ énɛ́ din ɔ́, a nɔ jǐ tɔn káká bó yi kpikpo xɔ mɛ ɔ́, é ná jó we dó. Ganjí. É ná jó we dó. Hǔn un byɔ́ nɔví ce Célestin ɖɔ é ní ylɔ́ asi tɔn, bó kan jɔ̌ nú bǐ yɛ, lobo ka jɛ gbadahwɛ zɛ jí. Gbada kpe yi jí. É ná cɛ nú mi. Nɔví mitɔn Kicɛ. Eric. Eric sín Osakpota dé. É ka ná cɛ nú mi. É wɛ wá kan nǔ bó wá ɖɔ xó dó. É nyɔ́, é ka ná cɛ nú mɛɖaxó mǐtɔn Kicɛ Eric sín Osakpota dɔ̌n. É mɛɖaxó tɔn ɔ́, lě e é ná bló gbɔn énɛ́, é ɖɔ mì ná kplɔ́n nɔví mǐtɔn ɖɔ ní tɛ́nkpɔ́n bó jɛ gbadahwɛ zɛ jí, mɛ mɔ̌ ǎ é ná bɛ́ AVC. Ɖɔ jǐdɔ kún ná nyí étɔn ó ɔ́, mɔ ɖɔ énɛ́ wɛ dó sú ta ná. Dó nú mi tó ɖo mǐtɔn e zin kan é, fítɛ́ mǐ ylɔ́ mi sín? Kɔ́kɔ́kɔ́ to Radio Afrique Espoir jí, gbɔn fí bó ɖɔ nǔ dó mɛ to. Radio Afrique Santé. Mi se xó e nɔví mǐtɔn, mɛɖaxó mǐtɔn hɛn wá, baba mǐtɔn hɛn wá. Nyɛ ná ɖɔ nǔ ɖokpó ɖó dandan. Mɛ kpó nyɔ̌nu ɔ́ dó xomɛ gblé famille lɛ́ɛ go. Mɛ lɛ́ɛ kpó nya nyɔ̌nu ɔ́ ná gblé xomɛ d'é go ǎ mɔ. É mɛ nyí mɛ lɛ́ɛ kpó to famille lɛ́ɛ mɛ nyɔ̌nu ɔ́ ná gblé xomɛ d'é go. É gǎn nyí mɛ lé lɛ́ɛ, abǐ nǔɖé to jijɔ, abǐ é sɔ́ nǔɖé sí wɛ dó gbɛ́ wǎn ná famille lɔ lɛ́ɛ. Mais fofó mǐtɔn, é ko yí hɛn káká bɔ yǒ vǐ ji bo vǐ ji bo vǐ ji bo vǐ ji. Ɖě é hɛn ɖó káká jɛ din ma. Nyɛ kpɔ́n fínɛ́ ní ylɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ sín ayǐ to afɔ́nnu ɖokpó, bó kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ jijɔ, nǔ e lě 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 jɔ lɔ lɛ́ɛ, étɛ́ sí é sɔ́n. Afɔ́nnu foo ɖokpó, é gǎn nyí gan 10 mɛ, é gǎn nyí gan 1 mɛ, é gǎn nyí gan 5 mɛ. Afɔ́nnu bó zé sín ayǐ, bó kan wǒ byɔ́ ɛ. Nyɔ̌nu ɔ́ ná ka sɔ́ ɖɔ xó ɖé, é ná ɖɔ xó ɖé dandan. Nyɛ mɛ ɖɔ xó din, yě nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Adǎmitɔn ɖé Ògúgbe sɔ́n Kɔ́adogba centre, bɔ yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Adǎmitɔn ɖé Ògúgbe dit le chiffre 0 à sa valeur sɔ́n Kɔ́adogba. É nyɔ́, é ka ná cɛ mɛɖaxó mǐtɔn Adǎmitɔn ɖé, mɔ ɖɔ mɛ mǐtɔn Xɔgbónutɔ́ lɛ́ɛ nɛ́. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e ɖo tó jí bó ɖo nǔ wa élɔ́ ɖótó wɛ lɛ́ɛ ɖɔ mi ní kúdó azɔ̌ mitɔn. Tlala mǐ gbɔn dó sɛ́ dó mɛɖaxó Georges Alagbe bó ɖɔ ní kúdó xwe. Mɔ ɖɔ xwe ɔ́ xwe asi wɛ ná nyí ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó ɖo kan ba wɛ, wúná wúná zán ɖé din ɔ́ mɔ ɖɔ mɛɖaxó é ná mɔ kan ɔ́. Madame Dosavi sɛ́ dó ɖo tɔkpá domɛ dɔ̌n, mǐ dó gbe nú mɛɖaxó mitɛn lɛ́ɛ tɔn Kanlin Blaise Azǎnkwɛ́ Yves sín hǔngó mɛ sín ayǐkúngban ɔ́ jí. Bó ɖɔ mi ɖɔ nɔví mǐtɔn Célestin é zé xó tɔn wá. Asi tɔn é wɛ nyí mɛ e ɖo ya dó n'i wɛ é. Kɛkɛ́ ɔ́ nɛ́ è dó zo nɛ́, mitɔn ka wɛ ɔ́, kɛkɛ́ nɛ́ è dó zo é. Alɔ tɛ́ mi ka ná ɖu ná? Kɛkɛ́ e nyɔ̌nu ɔ́ ɖo kún nylánylá wɛ mǐ ná ylɔ́ ɖɔ a? Nɛ̌ è ka ná ylɔ́ ɖɔ din, bó dó kɛkɛ́ ɔ́ zo é? Nǔtɛ́ mǐ ka hɛn mǐ ka ná ylɔ́ ɖɔ a jí ɔ́? Mɛɖaxó Sonu Judas ɔ́, énɛ́ ɔ́, nɛ̌ è ka hɛn è ka ná ylɔ́ ɖɔ? Tóɖó mǐtɔn ɖokpó ɖo kan xóxó wɛ, mɔ ɖɔ nú Mɛɖaxó Tibísu ɖo fínɛ́, é ná yí mɛɖaxó nú mǐ. Un dó agɔ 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 bó byɔ́ Afrique Santé sín agba jí, bó kúdó xwe, bó kúdó xwe ɖé ɔ́ ja nukɔn wɛ ɔ́, kpó jijɔ kpó, bɔ mɛ bǐ ná ɖu xwe. Un dó gbe nú journaliste. É ná cɛ nú mi. Un wɔn dó wǔ tɔn ǎ. Bon, nyɛ ɔ́ nɔ nyí Hwɛvɔ́ Savi Olivier sín Xɔgbónu Missérété. Xó ɔ́ ɖě un se xó ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, é vɛ́ adɔ. É gblé lanmɛ ná we. Nɔví mǐtɔn Célestin lɛ́ɛ ka mǐ ɖɔ xó bó kplɔ́n nǔ dó, bó ná nǔnywɛ́ ɖo xó ɔ́ jí. Ganjí. Etɔn ɔ́ wɛ ɔ́, fí e nyɛ ná bɛ́ xó ɔ́ sín ɔ́, xó ɔ́ ɖɔ wɛ tɛ́. Nyɔ̌nu ɔ́, gbɛtɔ́ nyanya wɛ, gbɛtɔ́ nyanya wɛ. Lě e é ɖo flɛ́n ɖ'ayǐ ɔ́, kpódó asú tɔn kpó ɔ́, famille Célestin tɔn. Ganjí, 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 ganjí. Víví n'i, bɔ é nɔ yí dó, bó nɔ servir yě, bó nɔ ba nǔ lɛ́ɛ bǐ nú yě. Din ɔ́, lě e é wá jɛ zɔga din ɔ́, é wá jɛ yawó ba ɛ jí nú Célestin. É sɔ́ ylɔ́ ba, é sɔ́ ylɔ́ mɔ famille Célestin tɔn gbɔ, é sɔ́ la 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 ni Célestin tɔn gbɔ ǎ. Jamais, ça peut pas aller. Nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ ɔ́, é sì marché nú nyɛ ǎ. Célestin ní ɖo fula mɛ, má jó lé dó nú nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ ó. Má jó lé dó nú nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ gbeɖé gbeɖé gbɛ tɔn mɛ ó. Pourquoi famille nyɛ tɔn lɛ́ɛ ná wá gɔ̌n ce, bɔ é má reçoit yě, étɔn lɛ́ɛ ka wá ɔ́, é nɔ reçoit. É ɖɔ nú Célestin ɖɔ jí bé má tunwun ní nyɔ̌nu wútu bó jó famille tɔn lɛ́ɛ dó ó. Parce que é jɛ sɔ ɔ́, nyɔ̌nu, famille tɔn lɛ́ɛ ná mɔ bó é jǎwe. N'importe quel moment, nyɔ̌nu hɛn ɔ́ é ná gosín gɔ̌n tɔn. Très bien. Bɔ mì gbɛ́ asú. N'importe quel moment, é hɛn ná gbɛ́ asú. Mɛ lɛ́ɛ mɔ gbé jǎwe hwɛ̌ nɛ́, famille tɔn lɛ́ɛ mɔ gbé jǎwe. Ganjí. Mɔ kún yɛ xwé mɛ ɖɔ ya. Famille tɔn lɛ́ɛ mɔ gbé jǎwe. Ganjí. Nɔví mǐtɔn Célestin ɔ́, é jɛ ayǐ gba din ɔ́, mama ɖě mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ mɛ. É jɛ ayǐ, mama sɔ ní sɔ́ hwɛ mǐtɔn kɛ mǐ. Ganjí. Xwe ɔ́ mǐ byɔ́ din ɔ́, mama ɖě ní byɔ́ xɔglɔ́ nú mɛ ɖé kpékpé ó. Ní wá Célestin din ɔ́, étɛ́ nyɔ̌nu étɛ́ ná ɖɔ? Nyɔ̌nu ná cí axwá dó jí. Kókó o, kókó o, wá cí axwá dó jí. Mɛ ná wá, étɛ́ ylɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bǐ jǎwe ǎ mɛ. Célestin sín famille lɛ́ɛ ɔ́ ná wá jɛ nukɔn nú famille tɔn lɛ́ɛ. Célestin sín famille lɛ́ɛ se gba ɔ́, yě yɛn títán mɛ ná wá hwɛ̌ kpó famille nyɔ̌nu tɔn ná wá. Donc, Célestin ní mɛ point d'interrogation nú nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ, asi ní xɔ mɛ ɔ́. Point d'interrogation. Nyɛ wɛ kɔ́klɔ́ xɔ hwɛ̌ ǎ. Nyɛ ko fí e gbá côté énɛ́ ɔ́, un ɖu gbá wú nɔ ɖu côté nyɔ̌nu tɔn, nyɔ̌nu ná ɖo sévère kpó nyɛ kpó, famille ce lɛ́ɛ wa nǔ énɛ́, wa nǔ énɛ́, wa nǔ énɛ́, un ko sévère kpó nyɛ kpó. A nɔ yi gbe ná. Un ko garé tɔn xóxó, ná ko garé tɔn fí ɖé, allez, en même temps, ná dó nyɔ̌nu vo wá flɛ́n, bɔ ná kpé nyɔ̌nu awe. Ba lɛ́ ɖó possibilité ɔ́, un dín wá flɛ́n, ná tunwun ɖɔ gbɛ kpé awe. Nyɔ̌nu kɔ sin wa nǔ ya. Hwɛ towe lɛ́ɛ wá gɔ̌n ce ɔ́, nɔ reçoit yě, bɔ nyɛ tɔn lɛ́ɛ wá ɔ́, a nɔ wa nǔ énɛ́ nu. A nɔ nyɔ́ mɛ nyanya nú yě. Bɔ a sɔ́ ɖa nǔ sɔ́ nú, a sɔ́ ɖa nǔ bɔ nǔ nɔ ɖɔ vɛ́ jɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ é dó winnyá wlé wɛ o. É dó winnyá wlé famille tɔn lɛ́ɛ bǐ complet. Nyɔ̌nu é dó, nyɔ̌nu é dó winnyá wlé Célestin sín famille lɛ́ɛ gɔ́n. N'importe quel moment, hwe lɛ́ɛ bǐ nu din ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ, nyɔ̌nu famille Célestin sín mɛ lɛ́ɛ ná lɔ mɔ ɛ gbɔ ǎ. Yě ná wá zé xó ɔ́ nyi sɔ́ yi famille tɔn lɛ́ɛ xwé, sɔ́ yi Célestin sín xwé, bɔ a ɖɔ ɖě mi wá yawó mǐtɔn gɔ́n ɔ́, é ɖa nú mǐ, é ɖa nǔ, é ɖa mǐ, é ɖa nú mǐ bɔ jɛ vɛ́ nǔ ɔ́, jɛ vɛ́ nǔ ɔ́, é dó winnyá wlé. Nyɔ̌nu din ɔ́, é winnyá dó wlé wɛ. É ná vɛ́ mǐ winnyá dó Célestin wɛ sín. Wlé winnyá dó kpó famille tɔn lɛ́ɛ kpó. Xó tɔn nyɔ́ ǎ. Wlí d'é mɛ ba jǒnɔ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ. É nɔ kpɔ́n amɔ̌ kɔ wlí d'é mɛ ba jǒnɔ. Wlí d'é mɛ ní ba jǒnɔ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí nyɔ̌nu te ɖó. Mɛɖaxó Olivier, é ná cɛ nú mɛɖaxó. É ɖɔ émí lɛ́ɛ tɔn ɖɔ point d'interrogation émí ná ko sɔ́ ɖó dɔn sín tɛgbɛ. Lobo ka vɛ̌ nú vǐ mǐtɔn Célestin ɖɔ é ní nyɔ́ afɔ ɖo ɖaxwí tɔn mɛ. Dó nú mi tó ɖo mǐtɔn e zé kan ɔ́ é, fítɛ́ mi ylɔ́ mǐ sín? Yě lě kɔn tɔn. Kɔ́byɔ́ Radio Africa Santé sín agbasa. Un dó xwegbe nú nɔví ce súnnu lɛ́ɛ bǐ ɖo agba lɛ́ɛ sá, journaliste lɛ́ɛ. Un dó gbe nú mi bǐ. Bó ɖɔ débat ɖě mi zé wá ɔ́, ná kɛ un d'é wú. È nɔ ylɔ́ monsieur Atikpa Louis de Maria Greta. Depuis Maria Greta, monsieur Louis. Mi ma mɔ ǎ. Ní a bɛ́ akpa, bɔ ní akpa a ma ya soigner ǎ ɔ́, é nɔ húzú gangrène. É nɔ húzú agada. Ní akpa jɛ tó a ma ya soigner, é nɔ húzú gangrène. Xó tɛ́ ɖɔ un ɖe bó mɔ ɖɔ nɛ́? Nyɔ̌nu e ɖó walɔ énɛ́ ɔ́, bó ɖó walɔ énɛ́ bɔ walɔ ma nyɔ́ ǎ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ hɛn ɔ́, è nǎ kplé famille tɔn lɛ́ɛ dó wǔtu tɔn, bó ná ɖó e. È hɛn ɔ́, è nǎ kplé famille tɔn lɛ́ɛ dó wǔtu tɔn, yě walɔ ɖě ɖo bló xá mɛ ce lɛ́ɛ kún nyɔ́ ó. Donc, mì ka ná ɖó e hwɛ̌, bɔ é ná lɛ́ vɔ́ yi kplɔ́n. A lɛ́ yi kplɔ́n, yi kplɔ́n fó ɔ́. Ná lɛ́ da. Ní è bló mɔ̌ bɔ è sɛ́ dó famille tɔn lɛ́ɛ mɛ bɔ è kplɔ́n ɛ bɔ é lɛ́ wá bó lɛ́ bɛ́ ɔ́, un ka ná ɖó e fínɛ́ bó ná da asi ɖěvo. Ná ɖó e fínɛ́ bó ná da asi ɖěvo, bó ná jó e dó. C'est ça. Ní é hú gǎn din ɔ́, ní xɔ xá mɛ wɛ é ɖe ɔ́, nǎ jó e dó. É ko carré mɛ lɔ. É ka nyí xwé ce gbe un ɖe bɔ é ɖe wú ɔ́, un hɛn ɔ́, nǎ tɔ́n sín xwé ɔ́ gbe. Bó yi ba xɔ ce ɖěvo xáya ou bien un ɖó carré wɛ nǎ yi jɛ mɛ, bó jó kɔn dó fínɛ́. Ɖó walɔ énɛ́ ɔ́, walɔ kwíji kwíji wɛ nyí walɔ énɛ́ ɔ́. Ɖó mɛ ɖé ɖo zunkɔ́ tɔn bɔ é wú tlán. Mɛ ɖé ji vǐ tɔn, wɛ ka bɔ su hwɛ amɔ bó wá da. Ganjí. Walɔ énɛ́ bló wɛ ɔ́, é sɔ́ víví ǎ. Nyɔ̌nu gěgé nɔ zán walɔ énɛ́ bɔ é nyí walɔ gbígblé. É nyɔ́ ɖěbǔ ǎ, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Ka ɔ́, è ma xo belle-mère ǎ, è nǎ xo beau-père ɖé ǎ. Donc é sɔ́ lín dó nyɔ̌nu ɔ́ nɛ́. Bɔ súnnu ɖésú ka ná hwlɛ́n gbɛ tɔn gán hǔn, súnnu ɖésú gbɛ tɔn vɛ́ n'i hǔn, gbɛ tɔn gbɛ mì wá mì anu gbɛ sin hǔn, ní ɖó nyɔ̌nu point. É yi zaan ɖe, ma jó kan dó mɛ ɖěvo. É nyɔ́, mɛ ɖaxó Louis sín Malia Greta, é ná cɛ nú mi, é ɖɔ point. Émí ná ɖó e bɔ xó fó. É nyɔ́, mǐ ná dlɔ́n dó nukɔn ɖo nǔwa élɔ́ mɛ. Ɖɔ xá mì xɔ́ntɔn, mǐ dó gbe nú mɛ bǐ. Dǎ Hunnugán Gbɛnakpɔ́n Akpɔ́jású, mǐ dó gbe n'i sɛ́ dó. Agba tɔn sá dɔ̌n, Gbɔ̌gblénu Eric, mǐ kan xwé byɔ́ sɛ́ dó Togo sín ayǐkúngban ɔ́ jí. Mɛ mǐtɔn e ɖo Koweït lɛ́ɛ é, Mali, Burkina Faso, bó nɔ́ ylɔ́ mǐ, bó nɔ́ ɖótó nǔwa élɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ gbɔn gɔnu WhatsApp tɔn jí, abǐ gɔnu YouTube, fí tɛnmɛ tɛnmɛ ɖótó mǐ gbɔn lɛ́ɛ é. Mǐ dó gbe nú mi ɖɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ kpo ɖo nukɔn yi ɖo nǔwa mɛ, bó ná kɛ dó nǔwa élɔ́ wú ɔ́, alǒkan ɖokpó jí mi gɔn xo gobɛ jí nɛ́ nyí +229 57 00 00 62. Dó nú mi tó ɖó mǐtɔn e zé kan é, fítɛ́ mǐ ylɔ́ mi sín? Énɛ́ un ɖɔ kɔ́kɔ́kɔ́, mo ɖe ago ɖe bɔ logo byɔ́ Radio Afrique Santé. Nɛ̌ nyǐkɔ mitɔn lɛ́ɛ nyí? Ɖɔ dó mɛ xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ, ɖɔ dó fofó ce ɖě xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ bǐ sésé ɖě nú kɛlɛ xó ɔ́ wú lɛ́ɛ. Ɖɔ dó mɛ bǐ sésé. Mi bló se mi atɔn nɔví nɔ kpɛví ɖé ɖɔ Ayɔsé Richard. Sɔn Avrankou. Avrankou, Laho Richard. Ó se gbe se mi te. Bɔ ná kɛ dó xó ɔ́ wú. Xó ɔ́ é sɛ hun yaga. Nyɔ̌nu ɖě ɖó jijɔ mɔ̌ bɔ a ma yí wǎn nú asú towe sín mɛ lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ. É nylá tawun. Kóyi. É syɛ́n mɛ. Kákáká bó wá fí ɔ́, asú tɔn kɛkɛ́. Kɛkɛ́. Ní ko kɛkɛ́ fí ɔ́ ɖe ɔ́, asú ɔ́ nɔ dɔ́ amlɔ mɛ. Asú ɔ́ ma zé ma. É hɛn fí ɔ́ gbe ɖokpó. É zé gbigbɔ tɔn bǐ jó n'i ɔ́, é kpó ɔ́ súsú. É ko kɛkɛ́ dó zo wɛ ɔ́. Gbɛtɔ́ dó zɔnlin ɖé ǎ. É ná dó zo yɛ zú zǎn mɛ fɛ. Wá ké bónú a da asú ɔ́, asú towe sín mɛ lɛ́ɛ bǐ a da. C'est ça. A da asú ɔ́ bɔ a ma da asú towe sín mɛ lɛ́ɛ ǎ. Bónú nǔ ɖé wá jɔ kpó asú ɔ́ gbɔ o, mɛ̌ tɛ́ nya kanbyɔ́? Hwɛ kpó hwɛ fínɛ́. Hwɛ ní ma ka yí wǎn nú mɛ tɔn lɛ́ɛ ǎ. Bɔ nǔ wá jɔ kpó súnnu ɔ́ kpó din ɔ́, nɛ̌ nya ɖɔ gbɔn? Fítɛ́ nya zé ní sɔ́ yi? Tó nɛ́ fínɛ́ ɔ́, asú ɔ́ sɔ́ ní prendre décision tɔn tɔn ɖɔ asi mɛ tɔn kún yí wǎn nú mì ó. É ɖo xɔ tɔn mɛ pɛ́ɛ́ bɔ yě ɖo vǐ ji wɛ. É yí wǎn n'i ǎ. É yí wǎn n'i ǎ. É jɔ wɛ ní ɖɔ ní. Ní nyɛ ɖo tɛn tɔn mɛ pɛ́ɛ́ ɔ́, éo, ná ní ma lɛ́ mɔ ayǐkúngban ɖěvo ní kɔ́ wé xɔ ǎ, ná ba xɔ bo lú. É jó xwé ɔ́ dó n'i. Sinon, ɖě nǔ ɔ́ byɔ́ ta mɛ wɛ dó zo nú kɛkɛ́, é fyɔ́ kɛkɛ́ din ɔ́, bló nya nɔ ná byɔ́ ayi mɛ nú yɛ zo. Nya nɔ mi ɖo nǔ bló mɛ ɔ́ din ɔ́ bɔ é ba ná bló nǔ énɛ́ ǎ. É dó bló zo. É ná fɔ́n yɛ zo jí mɔ̌. Ma wa nǔ ɖěhunkɔtɔn ma wa, nɛ̌ é ma wa xá asú ǎ, é ná wa xá ɛ. Ma nɔ ní jɔ gbogbo mɔ̌ o. Ma dó wa nɔ ǎ, éyɛ́ sú wɛ ǎ nɔ. Baki asi towe sín ɖo jijɔ énɛ́ zán kpó hwɛ kpó wɛ ǎ. Nukɔntɔn ɔ́, asú tɔn sín mɛ lɛ́ɛ wá. Asú tɔn sín kwɛ́ ní nɔ ní ɖa nǔɖuɖu nú mɛ lɛ́ɛ. Lě e ɖa ɔ́ nyɔ́ ɖu ǎ. Ntɛ́ xlɛ́ fí ɖé din ɖɔ é yí wǎn nú asú tɔn? Un tí xlɛ́ ǎ. Un tí xlɛ́ ǎ. Xó e mɔ bɔ a ɖɔ fí ce lɛ́ɛ tɛ́n ɔ́. É nyɔ́, mɛ ɖaxó Ayɔsí Richard sín Avlanku, é ná cɛ nú mi. É ɖɔ mɛ ɖésú wɛ nɔ zé ɖó koli cóbɔ ayǐhɔ́n gbɛ nɔ ɖiɖa mɛ. Hwi ná vɛ́ nú hwiɖée, é ma ná mɔ nǔ e a hwi ɖésú sí wɛ ná zɔ́n. Mɛ ɖaxó mitɔn Richard é ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɖɔ é ní tɛ́nkpɔ́n lobo nyɔ́ afɔ ɖó dó xwé tɔn mɛ. Nǔkplɔ́nmɛ mitɔn lɛ́ɛ, mɛ ɖaxó Célestin ɖo yǐ wɛ. Lǐɛ́gbe lǐɛ́gbe bó ɖo títá wɛ. É wɛ zé ká lobo zé agban, bɔ é ná kpé ní din é mɔ ɖɔ mɛ ɖaxó wɛ ná kpɔ́n. Nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn hɛn ná dó xɔ mɛ a? Éo ka da afɔ è nǎ sɔ́ bó hɛn ná yi, mɔ ɖɔ mi ɖo kúnkplɔ́n nɔví ɔ́ wɛ tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ é ɖo sisi wɛ din. É nyɔ́, mǐ ná dlɔ́n tó nukɔn ɖo nǔwa élɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná dó gbe sɛ́ dó mɛ ɖaxó mitɔn Zanxɛ Laurent ɖo agba tɔn sá ɖo Agbǒmɛ Kánɖófí sín ayǐkúngban jí dě ɔ́, mǐ yá wǔ dó mɛ ɖaxó midɛɛ lɛ́ɛ tɔn Arléan Firmin, éyɛ́ ɔ́, é ɖo Malia gleta. Mǐ dó gbe ní sɛ́ dó ɖo agba tɔn sá. Zakpótáví jiji wɛ. Dó nú mi tó ɖó mitɔn e zé kan é, fítɛ́ mǐ ylɔ́ mi sín? Nɛ̌ è lɛ́ kɔ mitɔn ɖɔ? Radio Afrique Santé sín plateau jí, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi ma ɖo ganjí a? Éo, mǐ ɖo ganjí ɖo dě. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Abɔn Saturnin Azɔgbɛ sín Sakpótá. Mɛ ɖaxó Saturnin, bo kú abɔ. É jɛ ayǐ mǐ ɔ́ se xó tɛgbɛ tɛgbɛ, mɔ ɖɔ xó dó wa mɔ̌ égbé tɔn. É sɛ hwɛ aga. Ɖě lɛ́ɛ bǐ sésé. É gbɔn vo ná. Xó élɔ́ xó kpɔ́n gbɔn. Un ka ná ɖɔ kpowun ɖɔ nyɔ̌nu mɔ hǔn é nyí agbǎ nyɔ̌nu nɛ́ wɛ ǎ, hǔn é ná dá nyɔ̌nu dó jǐ tɔn. Dá nyɔ̌nu dó jǐ tɔn. È sɔ́ asísí dó jǐ tɔn. È ka nɔ gbo dó mɛ, gbo kan dó wǔ dó mɛɖé, wlíbo mɛɖé, acéglí mɛ cí mɔ̌ ɔ́, é gbɛ ɖe mɛ tɔn ɖe ba ya. Zunkɔ́ éyɛ́ ɔ́ ɖɔ mɛ ɖě ɖó. Zunkɔ́ bɛ cí tlán bɔ mì ya ɖo, mì ya ɖe kɔn. Sɔ́ tɔn mɔ̌ ǎ. Mì wɛn ná cɔ mɛɖé dó tɔn. Nya gbɛ wɛ ǎ mɛ. Amɔ̌, nya ta nyɔ̌nu dó jǐ tɔn. Saturnin Azɔgbɛ́, éyɛ́ ɖɔ lé è kún ná gbɛ́ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ó, amɔ̌ è nǎ dó asi dó jǐ tɔn bɔ é ná tunwun ɖɔ lo émí wá asúxwé nɛ́ ɔ́, xó mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Saturnin Azɔgbɛ́, mɛ ɖaxó ɖɔ sín Zakpota dɔ̌n, mǐ dó gbe n'i bó dó gbe nú ká tɔn ko tɔn, vǐ tɔn asi tɔn bǐ. Mɛ ɖaxó midɛɛ lɛ́ɛ tɔn, Kicɛ́ Eric sɛ́dó Zakpota sín ayǐkúngban jí ɖokpó ɔ́, é ylɔ́ mì zán ɖé din, bó kɛ dó nǔ wa élɔ́ wú. Mǐ dó gbe n'i sɛ́dó bó ɖɔ é ná cɛ n'i. Dó nú mi tó ɖo mǐtɔn é zé kan é, fítɛ́ mi ylɔ́ mì sín? Dó nú mi ɖo Radio Africa Santé sín agba ɖɔ jí. Un ɖó dó mɛ ɖo fí ɖɛkpó. Bó ɖɔ ná mi fɔ́n ɖɔ ma fɔ́n jijɔ ya. Jijɔ ná mi ɖɛkpó tɔn. Mi kú dó xwe, mi kú dó xwe. Fɔlɔ́ xwe sín ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nyɛ mɛ to xó ɖɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Asɔgba Maxime sɔ́n Kɔkúmɔ́ɖu. Commune Ifangni tɔn mɛ. Arrondissement Kɔkúmɔ́ɖu tɔn mɛ ján te. Un gbɔn fí bó ná ɖɔ ná fofó mǐtɔn e zé xó wá lɔ ɖɔ xó étɔn lɔ nyɔ́ káká mɔ. É nyɔ́ káká mɔ. Xó lɔ nyɔ́, é nyɔ́ bó kló bó d'agba. Nyɔ̌nu ɖě ka to kɛkɛ́ fí ɔ́ nɛ́ ɖɔ é ma zé kɛkɛ́ nú nɔví étɔn. Bɔ bóyá baba kú dó e bɔ é nɔ nɔví mɛ ɖaxó lɔ ná hɛn nɔví lɔ, nɔví lɔ dó nyí nǔ. Bɔ ka dɔ ɖɔ fɔ́n asú émítɔn ma zé kɛkɛ́ jó ná nɔví lɔ, ná asú émítɔn ma zé kɛkɛ́ nɔví lɔ dó yi azɔ̌ mɛ ná sɔ wútu. Bó ka to mɔ̌ ba yi. Nyɛ hɛn ná hu asú lɔ sú gbɔn ma, nyɛ asú lɔ ma ya ɖe ɖe, é hɛn ná hu asú lɔ sú gbɔn ɖó ɖugu ma. É hɛn ná hu asú lɔ. Hɛn ná hu asú tɔn ma ɖugu. Nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn yě ná nyɛ nɛ́ bɛbɛ tɔn wɛ mɔ. O ma dán kɛn dé, to ayixa ɖě ɖó ɖó kɛkɛ́ fí ɔ́, é hɛn é ná mɔ é wá mɔ xomɛ gbéɖó kpɛɖé, é hɛn é ná dó myɔ xwé kpó asú kpó alo bó ná yi bɛbɛ tɔn xwé. Ganjí. Gbɛgbɛ ná ka ɖó ba yi mɔ, é nyɛ ka gbɔ ya wú ɖó ya ɖokpó. Azɔn ɖokpó. Kpɔ́n tó gán ɖɔ ké ní wá ya ní ayixa mɔ̌kɔtɔn xlá nyɛ. Ɖó jɛ́n ɖó bɔ é ma tɛ ɖó xó ɖé kpékpé, solution ma tɛ fínɛ́ gán ɖɔ ké ní nya nyɔ̌nu ní yi xwé bɔ xó fó. Solution ɖé kú ma tɛ fínɛ́ gán ɖɔ ní yi xwé. Xó lɔ ní, merci beaucoup. Merci beaucoup, mɛ ɖaxó Asɔgba sín Kɔkúmɔ́ɖu, é ná cɛ nú mɛ ɖaxó ɔ́. Sɛ́dó agba tɔn sá ká tɔn go tɔn, mǐ dó xwegbe sɛ́dó mi ɖɔ mi kú dó xwe. É nyɔ́, tó ɖo mǐtɔn e ɖo kan xóxó é, mɔ ɖɔ mǐ ná yí tó ɖo mǐtɔn é nɛ́ cóbɔ mǐ ná jɛ agɔ dó gǔdo ɔ́. Dó nú mi tó ɖo mǐtɔn. Dó nú mi ɖo Radio Afrique Santé sín agba ɔ́ sá. Dá Hunnɔgán. Nyɛ ka ɖo dodo wɛ, nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Hunnɔgán Gbɛnakpɔ́n, Akpácású sín Zakpota. Mi ɖɔ mi ná kɛ dó nǔ wa wú. Sín ayǐkúngban jí. Un se ɖɔ xá mì e wá nɔví mǐtɔn sɔ́ wá radio xwé ɔ́ un se. Bó ka ná ɖɔ xó kpɛɖé d'é wú. Srɛtɛn ɔ́, nyɔ̌nu énɛ́ nyí asi tɔn ɖuɖu ɖé ǎ mɛ. Nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ nyí asi tɔn ɖuɖu ɖěbǔ ǎ. Ɖó nyɔ̌nu ɔ́, é da asú ɔ́, asú ɔ́ sín nɔví lɛ́ɛ, asú ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, wɛ nyí asú n'i. Asú mɛ nɔ tawun ɔ́, é nyí asú nú mɛ ǎ. É nyí asú nú mɛ ǎ, nǔ wa ɖó mɛ gbo wɛ ɔ́, asú nɔví lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ, mɛmɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ, famille lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ. Bɔ din ɔ́, éyɛ́ ɔ́, éyɛ́ ná sɔ́ jujɔ tɔn nyanya énɛ́, bó ná kɔn ahwan sín súnnu ɔ́ gúdo hwɛ̌, bó ná lɛ́ wá gbɛ́ gbɔn tó. Nyɔ̌nu énɛ́ kpó mɛ kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, é ná hu mɛ. Nyɔ̌nu énɛ́ kpódó mɛ kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, é ná hu mɛ kpowun. Ali énɛ́ jí ɔ́, nyɔ̌nu énɛ́ nyí nyɔ̌nu dida bónú é ná da bó ná hɛn ɖó xɔsá ǎ. É ní jó nyɔ̌nu énɛ́ dó, bó yá wǔ, bó ba asi tɔn ɖěvo, bó da ɖo zǎnfɔ́nnu din. Mɔ̌ ǎ, hwe wá lɛ́ kɔ dé bónú é má sɔ́ si lɛ́ wá da asi ɖé ǎ ɔ́, é ná lɛ́ wá táfú yi ɔ́, é ná táfú yi ɔ́ bǐ. Nǔ e ɖo nǎ jɛ ɖo gbadanu é ɔ́, énɛ́ é ko ɖo xíxlɛ́ wɛ zǎnzǎn din bɔ é ɖo mimɔ nɛ́ mɛ. Nyɔ̌nu énɛ́ nyí asi bónú è nǎ da bó ná hɛn ɖo xɔsá, nyɔ̌nu énɛ́ ná hu mɛ. Ee ɖɛ, é ní lɛ́ kɔ sín nyɔ̌nu énɛ́ gúdo kpo. Dá Gbɛnakpɔ́n, mɔ ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́, nǔ e mɔ dó akpá énɛ́ xwé ɔ́ nɛ́ é ɖɔ nɛ́, nyɔ̌nu énɛ́ nyí nyɔ̌nu dida ɔ́, tɔ́ mǐtɔn ɖo nǔ kplɔ́n mǐ bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn hɛn ná hu mɛ sɔ e jǎwe é, è ka yá wǔ gbló han nú è gbo sí ɖo han ɖo vo ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ ɖu le tɔn. É ɔ́, mǐ ná yí tló mǐtɔn ɖokpó e kpó e bó ná jɛ agɔ dó gǔdo ɖo nǔ wa élɔ́ mɛ. 57 00 00 62. Dó nú mi, tló mǐtɔn e zé kan é. Dó kɔ́kɔ́kɔ́ bó byɔ́ Radio Afrique Santé sín agba ɔ́ sá. Mɛ ɖo kɔ́kɔ́kɔ́ dó wɛ bó ɖo agba ɔ́ sá byɔ́ wɛ. Mi ná tunwun kpowun ɖɔ nɔví mitɔn Georges Alagbe wɛ gosín Abomey Calavi sín toxo ɔ́ mɛ. Ɖaxó Sɛ́nali, bó kúdó xó, bó kúdó azɔ̌. Xó wɛ mɛ. Abi. Bɔ ayixa jɛ́n ná sɔ́ ɖuɖu ná. Ɖó ali ma li ɔ́, é nɔ dɔn ali ɔ́ jí ǎ. Xó ce nukɔntɔn ɔ́, É ná nyí nǔkanbyɔ́ wɛ, é wɛ nyí étɛ́? Est-ce que fofó ce ɖě adǎn énɛ́ ka gbo ɔ́, é ka ɖɔ bɔ asi tɔn sín mɛ lɛ́ɛ ka se? Asi tɔn sín mɛ lɛ́ɛ ná mɔ xó mɔ̌kɔtɔn se ǎ mɛ. Nú è ma ko se ɖ'é mɛ ǎ wɛ nyí ɔ́, fínɛ́ ɔ́, é ná ɖe afɔ ɖokpó ɖo fínɛ́. Afɔ ɖě tɛ́? É ná bló tout comme si mɛ tɔn lɛ́ɛ wɛ jǎwe gɔ̌n tɔn ɖɔhun kɔn. Wɛ asi ɛ ɖɔ mɛ émítɔn lɛ́ɛ jǎwe mɛ. Bó ná zé kwɛ́ nú ɖɔ é ní ɖa nǔ. Bó ka ná tunwun ganjí ɖɔ que asi émítɔn sín mɛ lɛ́ɛ wɛ ja. Jǎwe, bó ná kpɔ́n lě e ná bló gbɔn é. Asi ɛ ɖɔ que mɛ émítɔn lɛ́ɛ wɛ ja. Bɔ ɖě é ko nɔ bló gbɔn ɔ́, é ná bló gbɔn, mɛ tɔn lɛ́ɛ ná wá din, bɔ é ná zé nǔɖuɖu wá asá yětɔn mɛ nyi. Énɛ́ nyí ɖokpó bó wá yi. Wegɔ́ ɔ́ tɔn, bɔ è ma ná zɔnlin gbɔn fínɛ́ ǎ, bɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ ko tunwun, bɔ yě ignorer, abǐ yě tunwun bɔ è ma ka kɔ nǔɖé wá. Très simple mɛ. Nǔ we mɛ we wɛ. Nǎ ylɔ́ asi ce sín mɛ lɛ́ɛ bó ná zé sín ayǐ. Ylɔ́ mɛ ce lɛ́ɛ sú bó ná zé sín ayǐ. Bɔ ɖó asi ce dó te sín aga káká wá do. Bɔ yě tunwun kpó ɖě ma tunwun kpó lɛ́ɛ ɔ́. Axwlí bǐ ɖɔ. Bó ná lɛ́ jɛ bǐ jí bó ná tín un à un, bɔ é ná fó. Bó ná ɖɔ bó ná zé xó ɖó akɔn nú éɖée sú ɖɔ din ɔ́, ní yě nyí tɔn wɛ ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ éɖée sú ka ná gérer gbɔn? Nú wǒ ná avis yětɔn ɖe gúdo lo ɔ́, éyɛ́ sú ná prendre décision éyɛ́ tɔn sú tɔn lo. Décision prendre éyɛ́ tɔn wɛ ka nyí ɖɔ tɛ? Nǔ awe mɛ awe wɛ. Fe nɔ hú gǎn didotɔ́ ǎ. Ní é ma sixú nɔ acɛ nyɛtɔn sín glɔ́ ǎ jɛ́n wɛ nyɔ́. Mǐ ná má mǐɖée lɛ́ɛ. Un ɖɔ mɔ̌ bó tó sú kan hwɛ̌. Un ɖɔ mɔ̌ lobo sú kan hwɛ̌, mɛɖaxó Georges Alagbe, é ná cɛ nú mɛɖaxó sín agbɔ́mɛ kanɖóví sín ayǐkúngban jí. Mi kú dó xwe, ká mitɔn go mitɔn bǐ ná ɖo wǐ afɔ yɛ ɖo xwe yaɖéyaɖé élɔ́ mɛ. Yi xɔ yi sa é ná ba jǒnɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, é lɛ́ jí mǐ ná ɖó te bó ná ɖɔ mi ɖɔ mɛɖaxó mitɔn Célestin é ɖo nǔkplɔ́nmɛ mitɔn lɛ́ɛ se wɛ lě e jɛ xá gbɔn é. Lobɔ fɔ́n nɛ́ ɖɔ kán kpo jɛ nǔ yětɔn xomɛ ɔ́, gbǒte wɛ nɔ húzú. Akábá tunwun agɔ̌ bɔ jǐ kú, xwe nɔ ní su ǎ, é jí mǐ ná nɔ te bó ná ɖɔ mi ɖɔ nǔ wa élɔ́ mǐ wá vivɔ tɔn mi gbɔ bónú mǐ ná tún kan. Vǐ mitɔn mɛsɛntɔ́ mitɔn Lusuko nú Senari, é sín gbe sɛ mi ɖe ɖo mɔ xɔ sá dɔn mɛɖaxó Tibisa xé hɛn nú é yi azǎn tántɔn gbe. Gbɛmɛ ɔ́, suúlu nɔ bló nǔ ɖó, nǔɖé jɛ mɛ ɖé yi mɛ nɛ́ ja yi wá gbé wɛn ní ɖi tamɛ, tamɛ ɖo nǎbí ɖé jí. È ma bló ní zǎn ɖé ɔ́, nyɛ ɔ́, un ko lɛ́ wá jɛ yo tɔn nu ó. È nyí nǔ nyanya watɔ́, nǔ e gbɛn mɛ kɔn nú ɔ́ có nyanya nɔ sín nyanya xɔ ná. Nouvelle année, bonne nouvelle. Auditeurs et auditrices de Radio Afrique Santé, votre web radio spécialisée en santé organise un jeu concours pour vous faire gagner plein de lots. Lots à gagner : des enveloppes de 5000 francs, des t-shirts, des casquettes et bien d'autres lots. Et bien d'autres lots. Comment jouer ? Il suffit juste de s'abonner à la page Facebook de la radio, inviter sa liste d'amis à faire de même et envoyer la capture d'écran comme preuve via WhatsApp au +229 57 00 00 62. S'abonner à la chaîne YouTube de la radio et envoyer la capture d'écran via WhatsApp au +229 57 00 00 62. Répondre aux deux questions en commentaire sur Facebook et s'efforcer d'obtenir le plus de j'aime possible pour son commentaire. Le jeu est ouvert du lundi 8 au vendredi 19 janvier 2024. Notez bien, les gagnants recevront leur lot le lundi 22 janvier 2024 au siège de Radio Afrique Santé. Infoline, +229 57 00 00 62. Oh, ça y est, la promo de fête de fin d'année sur Radio Afrique Santé est là. Yo, what's up? Ne vous faites plus de soucis. Profitez des meilleurs espaces à vous réservés. Du 31 décembre au 31 janvier 2024, le service commercial de Radio Afrique Santé casse ses tarifs. Vous imaginez ? Vos annonces nécrologiques, vos avis et communiqués sont désormais à 5000 francs au lieu de 10 000 francs. Et ce n'est pas tout. Déjà avec 15 000 francs, vous pouvez passer sur l'une de nos émissions. Infoline, +229 57 00 00 62 ou le +229 57 00 00 60. Radio Afrique Santé, nous sommes là pour vous.